direktris inn lir enn statement de Cambridge, ki'nn donn enn media statement. E sa media statement la, Cambridge pa'nn donn okenn explikasion konsernan sa ranking de 36 e 37 la. Kouma enn kelkenn ki sorti 36 pa'nn vinn loreat, me lot ki'nn vinn loreat de so plas. Nou pa satisfe ditou, ditou, ditou avek sa statement la. E dayer, nou pou donn enn kopi sa statement la a la mass media mauricienne. E nou pou kontakte nou bann om de lwa, nou pou fer bann mars legal. Se enn linzistis ki'nn fer avek zanfan de Lil Moris. Nou pou kontakte Ombudsperson, nou pou kontakte tou bann lotorite konpetan dan sa pei la pou nou regle enn fwa. Li pa kapav ena linzistis dan sa fason la, kot Lil Moris an zeneral, nou trouv sa linzistis ki'nn fer la. Me ladirektris MES ki finn dir ou? Ladirektris MES pa'nn donn nou okenn explikasion, li'nn dir nou koumsa, let ki nou'nn avoye, li finn avoy sa let la a lexteryer, a Cambridge, plis zordi li'nn vinn la, nek li'nn lir sa statement la, e nou pe donn enn kopi sa statement la lapres. E donk la, ki lamars a swiv la? Lamars a swiv, se nou pou al kontakte nou bann om de lwa legal, nou pou get mars a swiv ki bizin fer. Me nou, definitivman, nou pa aksepte ditou sa press statement de Cambridge.